mwaka ulita wate shida na mugondo itu. The father was so good. Okay. Umuntu uri barimo neye kwaro uciye gotebanga ngogambire bina bine. Uri ari ni barimo irari yajandire family na ngo sirire family. Munande goro ke ni mukimi aro kumya kana abantu baki. Yo akwaga ne miora na gendoki. Amatimo. Ogenda ari oro lesi bakare kugenda kure mu buri mu gwitoro kimate. Yes. Na ina botu batigete bakurema. Ingi aita. Wone karogia ika asenge inchoro che basaligete bataro che ke bagokora. Ekoti kagenda to the extent egara gote nyo na yo gokuminge ke bono naki. Ekoti kagenda to the extent yo danga bono mondo toroche orato konyo re ni arrest. No sir. Ayomonyana. One ninche the administrator. So you were given the powers. I was given the powers. Yoko be administrator. Yoko bagero mugondo ri abo. Na ke ro mugambi nyama yes. Isa bichi yari. Esim. Yes. Amate bibo mugambi. Ntori ndobu atimo kokorora abana bo mo maremo bago cyandika abo. Genda advice amurabo esa igeri ya muromo abo yo mwana yo kwete bona nganya esa ya ne kwabo. Esa igeri anganya kurwa tigaba yiro mubiro bakoreki batindeke. Njoko gani kwana nalinge gosaba. Onde wanse gwetekerere kangonya se arogi gukwae onye nintu twagachete kwae toruororo omoga kona nyare koro usukumo chiria detwenyu bono nabe butantanu bwabeire geko garoroche omobere obekwe sanduku ime obekeru chianga na ndo manye kurusibwire na ndo irani bwetiro esanduku no ikalensi tima itinga no yange china kabekere na rusi sanduku ine karo bono liko turo musunte mako gando kwatebunga mugondo bekere chikoto tatoriko yore toriko yobo yori libono gondo kereme gero musunte metima itinga nga inkorwa osenga itokurwa so family yo mujiyo na ndenga yegochi andike ukuru kaminyoka nende na injenga na mwana no aramberete para tatiko mwana oye ntakana entakole pira mama pira papa nero gotangu ngosumbwa bara abana ba James mabare sana puna twaramenyirega ikokonyora lindi baba bwatiriye gintu gitaise ni baba irechera paka twoiguna abana abanechera bakorereki echera bari bakoruororo na ndi baba korere tukogete mpaka bono yaikire ngaki bakorireke kitagweneti gokorekana nande bono bunande sika bunemberere siko tingonyara kwenda ndi gosemuchiwo omonto osengende mugondo ya igombo baseke usi bono nkumetie goisiranso kongisaranso tesika bane ndagera na kia bana bakonyora bari nane skuru geko igoro nkibagara nyale kwande skuru abono no muchando rema kusaba kwane ngusaba serikali enkonye mbwatesi mugakona le twenigo nonye matiangia sara iwete yugi ganyale gonkonya ubusibure bonyale gutoka mangane bine bibinyale kwera nyale gutwara murembe ninji nyale gusoka ndigeria abana bane banyale kwande skuru mbabera mwancho murigeria o Inka TV ne biro binene nengo kwaregania elinde nkonetere nsemo ya kabere yo mugano oitu akorete kuru nsemo ya Gesurura yegotoka ime ye ward ya Nyamaiya ase a constituency ya West Mogrango ime county ya Nyamira mugano tu akorete nigo oringe igoro yo gotenirwa ko musacho yomo asamarieta.Kepha oyo otaraini guikabono mbira yaye yale metwe lakini gatebekana omunkwano yo monale otenenetie omubiro ito basekoini gwa kolengana n'ekiro boti twanyorete kurwa ase familia iyo ase omubiro iyo otarainigwa bono omwanchu murigereria nigo twa imukiri getambukiro gyo komurigia oibako tebotenenetie omubiro ito basekoini gwa barugete Hosea na chiko toteya marieta yo bwikirano nigo twa mubwatiri bono goika ase nkayaye igotoka ase kenyoro gya Tindereti barabali ne kanisa ya Macedonia
ase constituency ya Borabu ward ya Nyansiongo imeye county ya Nyamira bono go tutagete guchaka omugane ya masemo mwanchu murigereria ndachikora tobo maene ine ningiye ko romobero yotaraenigwa nobo maene obulimo bolia bale no bwabo gosemboli bwabo mbatakere kobo gose mbatakere kobaro bono nigo tutagete guchaka chinkwana eyemo aseyemo no mugakose uyitangani uguchikora totea marieta aye boikanu karibu sana mugakose. Asante. Yes. Endo chega kwebangire nebinto kabisa utale banga bono nebinto ebyao ara totea marieta oboronge no koroku Marieta ria nengor Hosea nyandika musawe. Yes. Igonte nerete family ya musawe nyechogo. Yes. Family ya musawe nyechogo nene ngale sana. Yes. Igobona unondo cyandi just one man lakini behind me nimbwata abantu zaidi ya sarasi waterombene ne yabantu kurumageka bono abo at least barerende beneficiaries yo mundo uri ko chimatari bono tuchakera mwaka Hosea tukagenda tugakora umugano ase kinyurukirigia gisurura oya turabu Tindereti Tindereti ga igakero kende nase ke umugondo kwenyorerete naye omenyete lakini naye ngobulimo bwa mbukarari adinoka original. Yes. Very good. Yeah. Bono tugaikagaria tukanyora ngumungwana naro onyorete mbaso kono kurukukeba muri oye naale kolera kabisa nga ahe nayo tenenetie omo sacho ya taraenigwa asingi nchonga tatakiri ko enigwa sabunga mugondo iyo torioye iyo nabere nekene mugondo itorioye twaroche nyumba ya gachirororo nyumba permanent kabisa bune yaera no nkwayeroche kabisa. Kibono mwaka Hosea ekonyalekane nyumba iri kwagachwa asobole mabutari bwo muntu gwikayaera na kero kende ekere gintu giakorekana bono umuntu ukwete ocha gutenenywa ngata taenigwa. This is a court order. Ngorengeri so mansa eso bingore ngiki batebe tuwa pale. So ma ye ode bune ya batebe tingo. Order ndujero chao mwanchu murigereria Inka TV tumase kamera ya nene nyare kumurikaga igabuye bwikiranu ene order ya ruetu korengana no mugondo oyo ogutuka chinsemo gikya gisurura lakini rende asingi ncho yebiro omwaka Hosea kero kende etimanyiti nga buna batebete nga bono bamanyite nga naye gwateneniri ogotani gwo ko mumuro kurukukeva katwerera ngo boimenga kero kende nga ki ekwere ndeye ndagitana ndo some yende iyo nero ndagito yosome arore yende nira nero yosome mba korere tu fiction 1997 kuri portion yidi 97 mba rusiti wa you can read here. Yes. Ine Hosea sinero garusitio ine ko order ya garusitio. Yes. Igona kugoteba mba rusiti wo kinyomba cyabo bagaje kinkoro na endoro bagatagori une serikali bakanganyu bakaenda sobo sobo ni radio mugondo bogoromba ne kugoyo ito by far so ni mahirin sadi mna kwa rochi chweri yabe nseri paka madang iskuru masosan kwabo bachi to bakanyenga kisho naende bacha bakaikagati tukanyora naende bayokiri gocha ekara bayokiti gocha na yetu ojide for that all the euro chagu naende rende twagiti ne chiwicha ekara bakwaga chinyombe iyo eyobono nere nyumba ya ni mwaro cheri ya ngosira kwanchu murigereria sitima se kamera ne base kurigereria biya korengana na Hosea ni nyumba ya agetwe ekere oda ya kuru we nyumba tenene itariki 29 cy'umutinyo gatatu omwaka w'ekiri bubere na 15 na ibere igonga enyombe yenjate nene tuwe teagacho ngaki konyarekana rende ode baye charugete bagachikwa gachenyomba impunity edieta impunity ngaki wando ko ke kusi obwinenu boja ya pake serikali yobaja ayete pake serikali mbaro ujinga serikali nege lakini rende omwaka Hosea the same government nero yachite kabataguri chinyomba nero yabataguri ngaki yakorete kabatiga bakagacha areta achite kubatenene chinguru inche na wente ko genda mbatenene chinguru lakini nare kunyara ko genda kubatenene already there was another application ya renge kotini umugondoria according to the land registrar land registrar akara yo talerete na tualete ngana advice tie koti ekore ono land registrar yo agateba emabwire ne wata magoso mabu yaito ne wata magoso
according to him, agatebe map we got amendment. Okay. So we had gone in for chi order chi ko amend gendo. Ko amendie map. Chi order ekesi by the time bakwa ga jangere kotini. Go Musavya na ashite. Ne murandi sabe uri no murandi history yeta. Na te evidence anga togende for map amendment. Okay. Wono tribunal nere yagambita bagaka bali bali tribunal eri yagitegasira. Na romba gambite gende yagite court ekaba adapted. Yes. Ekabe kwerende ekabe judgment ye court. Na kiek. Yes. Ebinde byose mbabwate. They have copies. They have copies. They have all of those things. Okay. And I wonder why they could not show you ebinde byose nga bagaso ko ngai nanga bagambire bina babwire kina ngedi babwire kyagara ebinde byose mbanya wapire. They have never appealed. Wone karo wako imuka kungainiria wana ngusinyunga inge yeko bali wako ngainiri endo bata meta kwa pinga ode ekara baye pinga a ruling ya rutu ne court by that time a ruling ya rutu ne court ne o ya da bama magistrate da bama and able to do what to injunction to restrain the plaintiff. Yes. Agada no morande register na Roma ngete mangana land. Njebune court kinko nyara. Yes. Yende surrender register. So mbaka netu. Yes. This was 2010. Igoroje kine kiso keriye ke kya ba effected ne kya 1993. 1993 omwana igoro tu roja wani myaka erengari. Miaka na bali gwetania 25 nebiri na guchigoro. Yes. Ingobero muntu omonene. Wana rinde gutu ko barusituwe bakakanigwa. Bakatebu bono ganya bono injunction ire yani ekwendere court application ikire court. Yes. Shigambu chikoreki chiere. Wono muchando gerete gende gaja gutenegeka. Yes. Ekoti rende bina machike serikali yari. Ekoti gaikese go demand. Egote wanga tanyore death certificate. Yes. Ya maremu ise. Mwako iwaga tawanga no aya netiwali. Ya mwako ta wate shida na mugondo itu. The father was so good. Okay. Umuntu ole balimo ne yikwaro chi ye gote wanga ngogambire bina bine. Oli ale ne balimo irali ya chandire family na ngo sidire family. Wone karo tu agenda court yani engaki eri death certificate. Mwako sa oyo talibu yabono ogosirie family ningo. Ongera pitongera ne era bono ari umuromo nene ero kogera abana bali bagutantana bagusira na ero kubangaji ko mato bareta rugurane chinguru ngo bagajegera barorekane nga goke ekegera bana bono ekaro gakine gubago goteringa ngoburi mubwabo bugasinye ngabure 703 ngaga basinye na 234 no mondo gakaro yo gatatu gwaito okare rugoro momurori oli mwaro ko ne nere neighbor. Yes. Nedi ne bali mende ero na rangi ne bali mera. Obuli mobolia between me no monto uri kwa rogo comment yaria. Yes. Abantu babere mbakolete bali gati. Na ndi emabwe borogeti biya pia mali mabale biya. Oba mura oyongera na tambo gitakagenda kwe neighbor ya kabere rogoro. Na asibu 2 years. Asibire 2 years na mumuru mwabo kwateka. Lakini ende kote kaba lenient ekabasibe esibugesiko wone karabasibe esibugesiko bakarange kitari gesibo bakoraki basibo naliba imogete after basibirwe naliba gendete kwagaje nyombechi ekoti yabakani ekera buna bwana ori bagete gokuna ro abwati ekesiki ayitari kyane na yambona yo file ne yaje sega kalinya mira ne yaje koledek kera bagete komocheki na basibete wana rende ko basi bitu kurwari omumuro yo gutenanga nere neighbor omanya goteba nga basinya ine nere nga yaira banda babere barararia bali gatia abanda babere bona tari ko batebe sibakoreteki ese bali okay obule mubwabo obule mbuchieti para ruguru and they know that obule mubwabo mbuchieti para ruguru obule mubwabo obule mninyombe lyagaje wikimate bogachiete bokagenda mate bwikonya chisabe chigakare mate are ora rende egendo nagote bikiagerete tugakira ekarere bakunya kwa chiara bakuimukimia ro na matimo
munande goro chini mukimioro tikumyaka n'abantu bali yo wakwagacha n'emioro nagendoki amatimo ogenda arioro resi bakare kugenda kurima oborimo gwitoro chimate naenda botu batigete bakurima ekiagera we are not ready kurwana n'abantu barane reasonable tito kuimukia emioro naintu wana rende mbasa bitu ya death certificate ya ise ekoti yabo sabite bakanga koreta ekoti ya sabire almost ya iri yange myaka ibere oroje ngindiki yani ko 2018 ekoti ya sabire bintu bibona ko tabanga ekigambero kya rwito guchika barete birth certificate ya ise death certificate ya ise egara kimbebe kiri gikoreki shiro isiwe agwese kisarigete bakanga ekero banga naenda tukamanya kugenda in for egento bakare korukanga citation citation nerbo nekina kende nainde citation yebono igeta gete kuri gidiona yo mugondo 703 ekiagera babakanire mbabwati mugondo mugondo go registered under Mabale James Mabale uyurize the deceased ekero bono bakuboru ne code they say they have no what babwati mugondo ngo bachekitore igona ko tabanga bamuraba kanyambara korona en succession ingo mondo tayo le moyo tenerete bole moyo no le tayo le moyo tenerete bole moyo bakakana bakole diki they are not the owners we went in for in the serikali kale ko nga citation according to the to advice na lawyers tukaenda in for citation citation ni erona odoko gende court eto ya administrator ya gendoki yo mugondo uri obo ekiagara banyene bangire batebere mugondo tuli obo one you have to be given somebody one odoko go monto ko yotenenera egere merime yakoreki ekoreki iri ganire okoreka and you see that process ya iri yange myaka 3 bono ekiagara ntuwa yetwa kisomo gambi mwambia gaturime twata gitato likere benga umuga ko inasirete far back in 1978 right mugambi nera kaini na takoraki ta ikoti riruberi ekeranga kuru riruberi ri kwa ko mwako inasirete that's when we went in for citation ekoti ni Nyamira ekoti by that time we were in Kisii wana Nyamira kere wana karo twagenda in for citation eriyo mumuro yago jagosira we were still in court those people were attending court ba understand the koleteki ekikenderete mumuro rio siri wana karasira neki nankere court ya citation na maba amendment get bending eganyete tonyore the legal owner yo mugondo yo o Mabale so Hosea ekinangire court muranyoro monye no mugondo duranyoro monye no mugondo number 2 mukinangire court getaite administrator ebibere no bire pending one ya citation ya administrator ngi aita one karo yaika asinge nchoro che basaligete bataroje ke bagokora ekoti kagenda to the extent egara gote byo na yo gokuminge ke bono naki ekoti kagenda to the extent yo danga bono mondo toroche orato konyo re ni arrest no sir ayo monyene one ninche the administrator so you were given the powers I was given the powers yoko be administrator yoko bagero mugondo ri abo omwanju murigereria Inka TV oyo no mugano tokubwata twakorete ku rukinsemo kya Gisurura imiye ward ya Nyamaiya igotoka miye constituency ya West Mogrange county ya Nyamira ase familia ya mabona ebugate kerunga mbara guri bagali okoenia umurobo kubwate kana bagotebo yomo uyu edu chinguru ne kigambero bono bunatumanyirie umanyikaino Hosea atenero mugondo yakiko babagera bono tumatinga karo kende kwa babageri bono rende eria jete na eno murasirete wana mangano ogotinde kangwaso etende batagete gotinde ko mwana uyo ase nyumba ikwaro baire odamba koreki mbagaja ngore ngwaro reoda bakaniti nyumba ni regaiga ibari kwagacha ne ode ino yero chimna bakaniti wono rindi ko bakaniti bachire ba omomuro kure batagete batindeke ekoti eri akaniri yaya wono muri gotinde kama berago paka mwatebi wiki mwokora bodeli boli mu mwako tuachire kotini na akero mugambi Nyamaiya isa bichibi yari esimu amatebi mugambi ndobu atimo gokorora abana bomo maremo bagucandikawo genda advice murabo esa igeri ya mumuro mwabo
abo yo mwana oyo kwete bona nganya esaiga yaye neri kwabo esaiga eri nganya kurwa tigabayira umubiro bakoreki batindeke mugambi nagachie nanya kumubori kabere osina ande beri ngogenda ari ngita furingi day tukanyara mbari koiwa tukagenda ekoti rende bona ekoti tole ekoti ekaboria ninyorete ekoti ekoboria ng'a ntubwate two cases here ntubwate case kyo mugondo ntubwate case kyo muntu ukwete nkere kimutagete to handle first igono roje ekoti tegende taida kwaranka no koboro ngata is agency omuntu akoreke atinde kwe igo babi separate ebine bibere yes batige kyo mugondo kera bending in court bai woma bere bakoreke batinde ke bakanga bakata otagete beyonce bigende ko current yes ejaje no option avanza rendo bono kobigeri tariki iyo yora yare ko ruwe guti tinchi tikoti goro amwakire tarante bingende bae tariki bago kogende equation yo gotatinde kuko muroyo yebegete otwa yebegete liria liri bari mitembera nari tu abegete caution nae kwa yebegete wona karo tu abega niamba base batinde kari se gotindeka wona karo tu agende court later ekoti yababuria banga ekoti ekarigireria okorora nere ka program abera yes ekabatebia ndiri kogendi kesi ibibere muna makorete muna mutagete genda murusio mubero ino yes moire mutinde ke kwaine se kokorete I think in the interview wa korio mumuro yongera na iwo gotebi nga emba tebe tutinde ko mubere ngara kinirende ndogo tinde ka mubere totaramanya weite se kokorete ase weito kore bona gagwe kora ngamba manyeti na kwabo oisako some iri morand registrar ako the boundaries are intact and actually they are intact bona again tongere gwateba mwakosea omusabya nachete nayete remapping inja takire gokorwa netakire gokorwa yes tirakona ere yire court okay ekoti nere rude chinguru mumuro ritabasha gutinde kubona ekoti yaririsitie atinde kura kini atinde kwabo so ekoti ne kanete tabasha gutinde kwalia sa ari se bata ari sa menyete ne koti ne kanete very good the same court nero ya tenete nyombe tebase kwagaje nero ya tenete nyombe tebase kwagaje how did it happen ekoti njaba strict ngenyombe tebase kwagachwere lakini ya very strict yotatinde ekaro na chite inje bono na boritie na chite nga make application yoko ba stop from building ekaro na takakoro isi application emo wakili agankani agante you make another application ekinege kende ke remapping ke whatever yes ogigotenena tora ndire ni application yeye emo wakili agantebia akuna hacha yokunya gutwara ebine binge ekitogenderete ga tigabakore kibago koranya bakwagaje tigabakore tigabagache but finally barishuwa ngotaguri gubari ekiagara odi ne ro negendere oro ko tabange nyombeli ne taguru kurwali ngeye ko ndamenye nyumba yaba ndotagete nyumba yabo mwakosea mbataguri tu aria bone taguri tu aria 1993 97 ekwende kwara ya osiesia mbataguri tu emiki yale bagajete yes 1997 ya kortu na OCS na OCS neko order ya ruetu no mo kwendo litwara ekoti ne reba no ne I think nako ya ngore no ngabira batoko to kagaiga nako ya order ne rega igando cha order ne ra wi ekoti ne tribunal ne ra una ende ye ekoti enyane na ende ruete okay kapiende ndoje chinsa chigo minyoka sana mwakosea ono nayo iro bwa administrator asebono yaigengera bwa administrator nayo koti ya chinguru ninje bono ngere chinguru nayo takire kogabo mugondori ninje ndakenga bo mugondori bono igobaka kevo yokwete nayo takire kumorokia sako taringo kwabo koro kunkoro ndari kujigokuna ngingo genda kwabo kokora ngingo yokora kwabo egendo tagete ne emapwe yakoreke eje amangana boundaries yabeku boundaries njiro okay egendo geta kero ko shune map
boundaries no somali be you land registrar abodi agote nga boundaries are intact. Yes. Na ndege yange ringa kiro kiri isabe gete mbanya kwitagura no warengana na boundaries no chire chimbebe no chire chimbebe asumu muroyo kevo sirete bona igachiete isiko yoro bebe nyombeli agachite bona ete ngwa na gaje agachite kwao boundary mwaro joro bakaro le mate ne boundary ya isabe gete karenkoro bono eki ni gose egechakero bwikiranu kyumo chando yobonse mwakosa ngirike jengo mai karanga abarwarete tinkomanya kiagera tindo chimno ko nganya kenya ninko irankora ti mugondoria kwaba gukarigerete guchimate bogere masosa na intu waito okareke gwatire buyasa nege tunukeria waito gukarigerete nako buna bono baria barigete guchia para imwacha goja baira ntiarari the other side. Yes. Ule muwa buchete dari famate na intu torueta ari to gatumba guchiro ndo opposite guchia wono baru muinaria bacha gochega muina wono shunga ekinki bono bamanya go ontuma bagenda gochigichi anko chiane kikare rogoro bari kwego bakoramu yes ngaba bakorde fochari bachi ko bachegia kwabo abo bamusiba konya neche na wenda ko bechere imeno nya yabo nyo sibetu isiko si no gosibu na garaki basibwa 2 years bono kero kende Mr.Hosea aye mbali na baliko teba mangana abo kere birengere byo baruete kwa tebirenga ne byo bolimo aye boni birengere byo ombire bibi gatene etatagete mapu ya ba amended kare mapu ya bera amended ba bera so bani ba bera si mapu ira besa goteba kero kende tateba somo bwekano mapu ira teba nga aliese baga jitembu yale nkwabo mapu te hotere kiagera Oisoko some ruling ye na yona yaki. Tadi ari na te go tebe kiagere kine kiana getu. Kiaere. Mabu na nti bori mombo yo bo ja ko gambo bo yivono. Bori mo gambire bo kaera. Fisco fijasi nkite brani ne court. Kagera bakarusi kuna baruse tu. Yona ende wona gendo ke yari yo ko gambo. And they know that. Mangala ko gamba nga kwango ke kimbia kiaere te court na ke ko raba bete affected. Igona ko tabanga bali bono naba amate na goikera bono iga igento nyitege koruri mapping chimbebe chiriti kale bana chikolete buna chirigo bono nende asengencho yo murigereria na kero keno rorete kumanya gwatabanga nayo mu administrator ene oda ya ruete ne court awikago etenenerete nsemo kinansemo ki megondo ketenerete ode bono ya baruete latest ekero omo kwere ndato buri administrator aba bakanete mugontori yobo asinginje batara kora succession na ende koti njaba onchia ekaba amabaga almost miaka ya ilirebe koti kunya koba bataya bari yes bakore succession bakorire yes bangire asinginjo bangire ekoti ya itiri citation itima itinje ne endo bandi kere tenga citation itima itinga etamu inga baru setikorwa wana citation inga no koria inga ningo kabe administrator ya gendo yo mugondo yake mugondo manyano kodire ubulire bakanyana nayo rabe bakangari ndi sauna abwate interest lakini neno ma citation yebono na kwa ubu administrator it means ubu administrator oire no ubu mugako yo ubu mugondo ubu mugako lyo sirete 703 yes obure mubono bure ubwente gutworo no mumuro yo sirete uwenta ko bubwabo na uwenta ko bubwabo still no bwabo bure so kolengana ni kigambero nayo uri bono nayo takire kubabagira buri mu bwabo according to the rules of succession asante sana I don't know ose gimba manyete bayigo ekegera ono egento mu murori abero goteria abantu and he has always said it yes goteria abantu nga asingenjo ngosya na Morisia we kanisa na bamuramu mwabo na Morisia enke ni bwata barisi ngandu mayete nga gotoko bamigaigo akomwari batutigero mugondo nga bamenye setu ngise bakolete asebali nga bagutumiga tubatigere gendo asenjo mora barisi bekanisa kiagara barisi mbako bakole akende bona rende ebirenge kene mbate to no Morisia no Morisia ore no Morisia kanisa nakigeko garoroche una bona iso kurigereria there is this court ruling ndagete ngwara kinga abantu abuna bomba berete court ruling ya kole twenga kieye ya wanchara
Now that awarded costs. I've never gone for that money from them. Chiwesenga batakire kwa. Ikirinde kuseka toka ndi koti ne koti kotitamene. Okay. Tiki kuchiriki. Igomba atakire ba Batakire ko ngakana. Lakini I never went for that money. Ikiagara na ndio polisi bwa ngwate to bakani. Kingo bakani ndi bana sa obuliri bwabo kingo bakani. Okay, ekwende ndi nera. Eye tribunal. Na ruisi kuligeria ninda awarded what? Costs. Yes. I've never gone for that money. Okay. Ekwirinde ye kwarre ode ye kwa bike kimaiga ne ro ninda awarded gendo. Costs. Na nyako ba saba bintebyo. Igonti gete kyarangu chikuligendera nga abantu abano bongo batafuati mbaro chike bagokora ki. Bagokora. Ekibagokora. Bono oborisi bwane oborororo egere mbakori ebibe byo koso emigonde y'abantu. Mwakosea bono ine umubirori onye mbago chikonyoenia asesa iga yo mumuroria batagete koenia ali asibali metembera nenyarekana unless they produce another court order. Egoja ku county yero. Unless they produce another court order, which I know they are not ready for. And the bago to me and every diabo, but not the law. The bago to me birenga diabo again, but I go to me again. The law. Na ende bago to me birenga diabo anto aba mataba diribu no kwaro ko ngene rialinga ngaba sinya ine na barabu. Oga karo mu amato ito gatatu bikiro. Mwakosea tuwatabire mbia mono sana. Asinge ncho yo kwamwa gwasio lengane na koyebeka burunge asinge ncho yo murigereria nondo lyo takete koyebwati na kobimanyo mahene. Na ndembu yakubwatiri chiko. Tegari chiko libwatiwe. Biya kubwatiri chiko liro likagara lichiko liro line na kuboyo kolirosi. Ekagara nango na ende nyendi bange sinsia. No ndebwensi wada interest ko ba. Yes. Ko bakonya. Angango ko tayibari nge karba nganye tu 1997. Yes. Na ende ko diki ya chete ko kala gendoki. Ko baira ni enda alikuwa gaje. Is there another court ya chete ko baira ni? Anyway. Asinge ncho yebiro omwaka Hosea tuwatabire mbia mono sana. Na ndembe mbia asinge ncho tuwachira gwikase nkaya okonyore ujumbe ikena bayali ngiburunga magana tuyanyore ko rwasole asinchira yo gwikena nona kwa yerire iga asobwagare nondo tamanyete bono manyire na nigere buyekero tokonyora information kuri sisa mochonsi tukanyora nse kuri nse mentangani ontu wanyore ko rwasole ndaba mura bali batakete gokora batakete ko rigende doroganga public sympathy na kiaga batakatinde ko mobiroria ekiara koti te bakani timba tinde kaki omobere mbara allowed go tinde ko tinde very specific very specific batinde ke sobo igonga embere ri bari metete ke ireticho eri kutichwere bagenda kole mengao bagenda kole membera sobo ali kwa bande bali naende mbamanyete. Asante sana omwaka Hosea singinje yechinga gichiao tuwakire mbye mono kiraga singinje okwane kinga gwakwane na Inka TV na kero kende kero teru ngangane ndenere na ende takire kokayanu no mwaka Hosea ntokoligi na enda yebene elinde onyara ko tobanyara ko tugusange birengereri Yoba ni gento rabatebye kiara bali basani bawo narora atali gara inde sabe bali basani bawo egento rabakonye yes noko bataina kibwati amachike ya serikali balia mbako basani bane lakini inchemir mongo kora neyo konyoro mu maene na onde nyendi ndata keto mu maene nare goja somo akosea. Asante sana bia man asante mwacho muriria Inka TV twalenge no mwakosea ase chinseme chiaye enkaya ye gotoka chinseme chia Tindereti ime ye gwodi ya Nyansiongo angene mbarabali ne kanisa ya Macedonia muriro roko enda kanisa ya Macedonia bia mono sana ase gwa constituency ya Borabu county ya Nyamira mwacho muriria kwa niaba ya Inka TV bali bonstu wabwatera na Brian McKnight cameraman Bridget Kerubo na our editor Mocho Kuronyamora na tabire mbia mono sana kwa niaba ya Inka TV kurwa chinseme chia Tindereti inchebona botambe ngoro kwa MC Dudus endra kubwatia emegano yonsi mi Inka TV ndebwe manyebwe semina boigo kwegokia bye bye.